Nududuempay laeng tipikes ni aya nalawag lao na yen nga ulpit mo ken ranggas alaman biyag ko saw tipamus pusa tapno mabalin ka nga lipatin o imna lipatin kan tuluen nga madaak tunjay tanen ngem nuitan saan mabalinin ay item ni aya di nakatpagtuukin yan tangay siksikat di ina ay ayatin lipatin kan tuluen nga madaak tunjay tanen ngem nuitan saan mabalinin ay idem ni aya di nakatpagtuukin yan tangay siksikat di ina ay ayatin di kantun malipatan kung ato'y puso uray awanak din na ditunggal aldaw uray pa'y nutawere itinaglabase di mundo kunain nga malipatan ka ingat tong paltanen kanayon nga adda kaya di impay dulin mo nga aya isuti impaay mo nga pagbiyaga uray numay sa atupaye nga namiis nga bangkay di muntu kunain nga malipatan ka ingat tong paltanen banatira tatutut mo kalilibnusa tapanggep mo di mo kat patuluyan sumina ka sa dinuti at papanam sa dinupan natiran anak kayo kapag biswan anaakayo di kayat mo banatira kauray no awa piling ngay kay sa pula tasikat sarmin apagalilang itiran niya jay init
ken bulan. Anaakayo, di kaya't mo bang natira? Dauray no awa, pilit ngay kay sa pula. Dasikat sarming apagkalilawan, itira niya kay